Melissa Paredes reapareció tras la polémica con su bailarín activador. ¡Ay, qué delicioso! ¿Le invitas a la mamá? La ex conductora de América Hoy compartió imágenes de la pequeña celebración que le realizó a su hija Mía en medio de la polémica. ¿Cuántos años cumples? ¡Ay, Mía! ¡Amor! Pero primero vamos a... Ya, vamos a... En los videos, Melissa Paredes se luce rodeada de su hija y de algunos familiares, mientras comparten un delicioso pastel que llevaba escrita la frase "Hoy es un día hermoso". En otras imágenes, Melissa Paredes le canta el cumpleaños feliz a su pequeña, dejando de lado así los problemas mediáticos que protagonizó hace unos días. El gato Cuba no apareció en las imágenes. Al parecer, habría sido una celebración solo de Melissa Paredes con su pequeña. ¡Ay, qué delicioso! ¿Le invitas a la mamá? Recordemos que Melissa había revelado cuando conducía América Hoy que estaba organizando una tremenda fiesta para celebrar a su pequeña con el mismo organizador que hizo el cumpleaños de la hija de Samara Lobatón. A ver ustedes. Hasta el momento, no se sabe si los festejos han quedado suspendidos. Por otro lado, un día después del Ampay, Melissa Paredes se dejó ver junto al gato Cuba y a su pequeña. Al parecer, ambos padres se juntaron por el bienestar de su hija. Sin embargo, estarían en pleno proceso de divorcio. Ay, mi vida. Mi amor. Tenemos más información para ti. Suscríbete, dale like y sé parte de Break por YouTube.